أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam ɣef nnbi ucbiḥ, ad nebdu timsirin-agi ɣef irgazen ṣṣuḥaba i d-izzin ɣef nnbi Muḥemmed ucbiḥ. Wid yumnen s yis s tidet, fkan tirwiḥin-nsen, tiwaculin-nsen, rnan fkan cci-nsen i wakken ad ssawḍen ddyana tineslemt ɣef kul amḍiq. Ihi akka ad nebdu s rebɛa n ṣṣuḥaba imeqqranen yettwassnen s lxulafa rracidin. Ad nedɛu Ṛebbi ɛezza wa jall i wakken ad d-yefk lixlaṣ d ttwab. Amin ya Ṛebb lɛalamin. Ihi, amezwaru seg-sen d Abu Bakr Ṣṣeddiq. Abu Bakr Ṣṣeddiq seg imezwura ikecmen ar ddin lislami. Taqsiṭ-is amek yekcem ar ddin lislami, ad tt-id-neḥku. Ihi, yiwen wass yella yeqqim netta akked ameddakel-is umi qqaren Abu Jahl ad ttqeṣṣiren. Yenna-yas Abu Jahl: "Twalaḍ ayen ad d-iqqar ameddakel-ik?" Yeɛni yeqsed Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yerra-yas, yenna-yas: "Acu akka d-iqqar?" Yenna-yas: "Ad d-iqqar Ṛebbi yellan deg igenni iceggeɛ-d Ǧibril fell-as i wakken ad t-yeɛbed netta kan, ad yeǧǧ ayen ɛebden lejdud-is." Yerra-yas, yenna-yas: "Yenna-d akkagi n ṣṣeḥ?" Yenna-yas: "Yenna-d." Yerra-yas Abu Bakr Ṣṣeddiq, yenna-yas: "Ihi ma yella yenna-d akka, ihi yenna-d tidet. Axaṭer Muḥemmed ur yeskiddib ara, yella yettwassen ala s wayen yelhan, ala ayen tidet." Akkagi llan ssawalen-as zik Ṣṣadiq Lamin. Akka yeffeɣ wawal di Mekka belli Abu Bakr Ṣṣeddiq atan yumen s Muḥemmed. Ihi iruḥ yeɛzem Abu Bakr Ṣṣeddiq ad iruḥ ar nnbi ucbiḥ i wakken ad t-iseqsi ɣef ddin-agi amaynut, i wakken ad t-iseqsi acu akkagi d-iqqar, acu-t ddin-agi ajdid amaynut. Ihi mi yewweḍ ar dinna, isefhem-as-d nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kra n temsalin n ddyana tineslemt, icuhed s Ṛebbi ɛezza wa jall, yumen s nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ihi amek i d-teẓram ay atmaten, Abu Bakr Ṣṣeddiq d yiwen yesɛan azal ameqqran deg udrum-is di Mekka, di Qurayc, u yella d lɛebd yesɛan cci, yekfa-t Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall. Ihi yebda ideɛɛu imdanen ar liman s Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall, ar liman s aneggaru, ar liman s wayen i d-iceggeɛ Ṛebbi Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iweffeq-it Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall armi tumen twacult-is merra. Ikemmel ideɛɛu imdanen nniḍen i yessen, imeddukal-ines, armi kecmen xemsa n ṣṣuḥaba imeqqranen, widak i d-ibeccer Sidi Ṛebbi s lǧennet ɣef ufus-is, seg-sen Sidna Ɛutman ben Ɛeffan, Ṭalḥa, Zubayr ben Lɛewwam, Saɛd ben Abi Waqqas, akked Ɛebderreḥman ben Ɛawf. Ihi kemmel asmi teḍra lmuɛǧiza n nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, umi qqaren muɛǧizat l-Isra u l-Miɛraǧ, asmi Ṛebbi ɛezza wa jall ikerrem ṛṛasul, isali-t ar igenwan i wakken ad iwali ayen illan di lǧennet, di laxert, gar igenwan d lmalaykat, lmalakut n Ṛebbi ɛezza wa jall, lqudra n Ṛebbi ɛezza wa jall. Ass-nni mi d-usan ar Abu Bakr Ṣṣeddiq i wakken ad s-inin: "Twalaḍ ayen ad d-iqqar akkagi ameddakel-ik?" Yenna-yasen: "Ayen, acu ad d-iqqar?" Yenna-yas: "Ad d-iqqar atan iruḥ ar igenni deg yiwen n yiḍ, iruḥ yuɣal-d." Yenna-yasen: "Nekkini umneɣ s wayen iɣelben annect-agi. Umneɣ s lexbar i t-id-ittasen seg igenni." Yeqsed Abu Bakr Ṣṣeddiq lweḥyi i d-ittṣubbun ɣef nnbi ucbiḥ. Ihi akkagi semman-as Abu Bakr Ṣṣeddiq, axaṭer yumen bla ma yeẓra, bla ma iwala nnbi ucbiḥ. Abu Bakr Ṣṣeddiq ulac win i t-ittezwirin ar lxir, ar lafɛal yelhan. D yiwen wass yefka nnbi ucbiḥ lamer i yinselmen i wakken ad ṣeddqen ɣef igujilen, ɣef imeɣban. Abu Bakr Ṣṣeddiq iwwi-d yakk ayen yesɛan idrimen i nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Acu teǧǧiḍ i twacult-ik?" Yenna-yas Abu Bakr Ṣṣeddiq: "Ǧǧiɣ-asen Sidi Ṛebbi akked nnbi." Akkagi i yella liman n Abu Bakr Ṣṣeddiq. Yenna-d nnbi ucbiḥ ɣef Abu Bakr Ṣṣeddiq: "Yakk imdanen i d-ifkan, i iɛawnen ddyana tineslemt, nerra-yasen lxir-nsen. Ala Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq ur nezmir ad s-nerr lxir-is. Lxir-is meqqar, neǧǧa i Ṛebbi i wakken ad t-iǧazi Ṛebbi lǧaza ameqqran. Asmi d-iwweḍ wass i wakken Nnbi ad iruḥ ar Sidi Ṛebbi, ṛṛuḥ ad tt-isellem i bab-is, yeɣli-d ṭṭlam, leḥzen ɣef Lmadina Lmunawwara. Asmi yemmut Nnbi ucbiḥ, yusa-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, yeḥzen, yekcem ar ɣur-s, yessuden-it ɣef unyir-is, u yettru aṭas, yeḥzen ɣef lfiraq umeddakel-is ɛzizen fell-as, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ffeɣ-d ar inselmen, llan ḥeznen, ur yuminen ara s lmut n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, xaṣatan Ɛumar bnu Lxaṭṭab, ur yumin ara yemmut. Yenna-yasen: "Ṛṛasul iruḥ, amek i iruḥ Sidna Musa, atan ara d-yuɣal." Ibedd i tlemmast-nsen Abu Bakr Ṣṣeddiq, yenna-yasen: "Muḥemmed d nnbi am lanbiya iɛeddan uqbel-is. Yemmut amek mmuten lanbiya. Win yellan iɛbed Muḥemmed, ihi Muḥemmed yemmut s tidet. Ma yella d win iɛebden Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ur yettmettat." Ihi akkagi yella ibedd ɣef lḥeqq, ɣef ṣṣwab, Abu Bakr Ṣṣeddiq. Asmi yuɣal Abu Bakr Ṣṣeddiq d aḥkim ɣef inselmen, ijmeɛ-iten-id merra, yenna-yasen: "Ay imdanen, ay inselmen, aql-i uɣaleɣ d aḥkim fell-awen, ur lliɣ xir-nwen. Ma yella ṣeggmeɣ, fkem-iyi-d afus. Ma yella sxeṣreɣ, ṣeggmem-iyi, arrem-iyi-d ar ubrid. Ma yella ḍuɛeɣ Sidi Ṛebbi, ḍuɛem-iyi. Ma yella ur ḍuɛeɣ Sidi Ṛebbi, ula d nnbi, ulac ṭṭaɛa, ṭṭaɛa-inu teɣli." Akka Abu Bakr Ṣṣeddiq i yexdem, iqerdec di ddiyana tineslemt, i tmurt tineslemt. Abu Bakr Ṣṣeddiq qqaren-d d netta d amezwaru i d-ijemɛen taktabt n Lqur'an, yerra-tt d tazmamt yiwet, umi neqqar Lmusḥaf Ccarif, i wakken ad isehhel ɣef inselmen ad ɣren Lqur'an-agi Lkarim. Abu Bakr Ṣṣeddiq d yiwen i d Ṛebbi ɛezza wa ǧall ihder-d fell-as, iduder-it-id deg wawal-is di Lqur'an Lkarim, xaṣatan asmi ihujer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeǧǧa Mekka Lmukerrama, iruḥ ar Lmadina. Ṛebbi ɛezza wa ǧall ihder-d fell-asen, yenna-d deg wawal-is di Lqur'an Lkarim: "Ma yella ur k-selken ara, ihi Ṛebbi isellek-ik, ihi Ṛebbi yella yid-k mi k-suffɣen widak ijehlen, widak ur yuminen ara, issin yid-wen deg ifri." Ifri, yeɛni di lɣar-nni n d-ifren, deg ifri mi yenna umeddakel-is, yeɛni mi s-yenna Ṛṛasul i Abu Bakr Ṣṣeddiq, yenna-as: "Kkes aɣbel, leḥzen, Ṛebbi s tidet atan yid-nneɣ." Akkagi ihi ikemmel Abu Bakr Ṣṣeddiq tudert-is, armi d-iwweḍ lweqt anda ad yerr lamana i bab-is, ad yefk ṛṛuḥ-is Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧall. Akka iɛac Abu Bakr Ṣṣeddiq ayen iɛac Nnbi ucbiḥ, 63 iseggasen di leɛmer-is. Aseggas wis 13 n lhijra, iwweḍ-d lweqt i wakken ad immet Abu Bakr Ṣṣeddiq رضي الله تعالى عنه, axaṭer akkagi i yella di tektabt n Ṛebbi belli kul tanefsit ilaq ad tuɣal ar Ṛebbi ɛezza wa ǧall. Akka ihi i yemmut Abu Bakr Ṣṣeddiq, u iweṣṣa-d i wakken ad yettwamḍel d tama ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Akka aẓekka-ines atan ɣef rrif n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Akka wakken ad d-nini ad yerḍu Ṛebbi fell-as, i wakken kadalik ad t-yerr deg wat lǧennet, u akka ad tekfu tadwilt n wass-agi, talwit, ad wen-neǧǧ, ncallah, timlilit nniḍen, ar nnuba nniḍen, deg yiwen uṣaḥabi amaynut, ncallah, ad d-ilḥun akka. وبارك الله فيكم، والسلام عليكم.